Ini mega kaisa mega gathering, mega mass gathering ini kumlungo, ini Maharashtra ni je Loji Mumbai, ini kumlungo gathering mani, jung dolai ni, entire dolai ni arobo jung mass gathering jung program no masanan thai mani, tei ini takuk proksa samuno ni, Sonda Joy Tripura, bo aro thai mani no samuno ni, ingkai acomsa borok program paimani pore parau kifil paipuro tilimuratai mongja kamini kecaro malpung by malpung nanglayai bo kisa bokro injur sungka three peka mai kisa phatika abono chung bo ukologo paimani brongno nugoi three paimani nugoi chung gari bathak diwoi sungka tikna sungka boroni epre jotto kisu chung chari naikha abo to ani dolai nino ngei tamokhainai chini gario boksawoi bono mongya kamini chini YTF bro borok jotesto sajok khika borok ni saitok Mumbai mangnai chongoro borok ni sakthar Mumbai no mongya kami PSO phaiye boni bokrok no joto dressing khaiye subai tabu bikhiro ri tongo tabu motamoti susto no tabu parau no thangnai tabu boni logi bo samono ni borok tongo umoni pore no borok ni gari bai kise samono bek khainai asuk to injur sungyakho haifano bokrok maike padi tangka prai sili 6-7 sili nang tangka tui belai keno kaika daktor bo jama saksuno jubaka oroni sini morom ganang daktor politis de Borma bo ham kaina naika supka diti dogrika asa kelayo daktino bo kesarok dikorong thana bono khai chung sungmani brone gari to tolane brone gari to alto tegai gari ngkai brono khudamani abong agortla digi thangoko Oke, Agartala ni payment seko. Bo Agartala ni payment. Payment chai ra jagna bo. Side jagai broni gari mono kisa speed thangai sorai dikata gari thasa thangai. Erpore abo hai jangri jagai ainau kisa bokrong nangka phadi thanga. Bobu kaham kai seiman dia. Nin para boro tahu. An para kai posing govind bare rasmani. Nung bo constitution niklai. Bo Bidhan Sabha niklai. 49 abo sabone andaro kalai sabor tui dul tong kai nung ko tini boroni phaimani meeting e phaimani khomolong meeting kiro phaimani tabo narok abo bahai keng khani na abo bokrogo kiro phaipo gari thaisa bes kangop tung sodai bathuja bo bathuji nenya bathu taira phaimani gari no sini ruka gari itu cuma lokal orang menyebut tu ruka bos saya kira saya berat juga.